so bad, always the same. Skipping swords won't have the fact that I'm so restless. For hours I still won't keep my head in place today. Sometimes I cry, oh, you're just looking at the people. And I can't know them all. My life on that bus, which time never go away from no one. My life on that bus, which time never go, wish it was alone. Yeah! Like silence we get on enough, not even looking. I thought you'd pay a bit of attention to my clothes. In less than 20 minutes, I'll be at my workplace. 4 hours won't get my head in place today. Yeah. Sometimes I can cry all day just looking at that people. And I can't know them all. My life on the bus, wish that I never go away from no one. My life on the bus, wish that I never go, wish it was alone. Inside, one of them would be for me. My life on that bus, wish that I never go away from no one. My life on that bus, wish that I never go, wish it was alone. My life on that bus, wish that I never go away from no one. My life on that bus, wish that I never go, wish it was alone. The politicians make me wanna go. All I wanna do is just assess the situation. In this life you can't tell me I'm wrong. And this life is just for the strong. I'm so high. I'm so high. I'm so high. In this life you can go insane.
Mucho alero, 29 de enero. ¿Habéis comido roscón? ¿Quién ha comido roscón? Más gente ha comido roscón. ¿Alguien le ha tocado la sorpresa? Aquí, ¿te ha tocado? ¿Te ha tocado también? Bueno, esto es el Roscón Rock. Esto es un evento reivindicativo. Esto está organizado, no penséis que por el ayuntamiento, esto será organizado por todos nosotros, los que hay a lo largo de esta calle, Independencia. Esto es un evento porque queremos pedir mejoras de cara a la música aragonesa, a la música local. Todo el mundo, cuando alguien se hace famoso, se desvive en decir: yo era vecino del hermano de Bunbury, o vivía encima del local donde ensayaba la prima de Amaral. Pero mientras no te conoce nadie, a nadie le importas mucho. La gente no va a conciertos, la gente no te ofrece posibilidades de tocar en salas. Aquí en Zaragoza estamos pidiendo mejoras para todo eso. Yo creo que todos juntos tal vez podamos conseguir. Esto se llama Swollen Islets. No se llama. Esto se llama Oracle. Es que las hemos compuesto todas hoy. Darkness of a dead stream, there's a house where you can come and meet the oracle of everything knows. She will tell you what your future holds. See an angel that is waiting for you outside, and you will meet her soon. I see you longing for some peace of mind. The search is over now, it's up to you to find. Clouds have made on once again. There's no angel in my soul. If you're just waiting in my hand, how come I always broke alone? Your fate is like an open wound. You wrote itself with every part you took. So now pushes and low. And leave with woman your love will stop. Clouds of the rain on once again. There's no angel in my soul. If you're just waiting in my head, how come I always fall low?
¿Alguien tiene frío? ¿Alguien tiene calor? ¿Alguien quiere venir aquí? Que Sergio le puede dar calor. Aunque creo que no, porque está arremangado y pelado de frío. Bueno, esto es el Roscon Rock, edición 2011. Edición año 2011, quiero decir, la edición es la 7ª. Y estamos reivindicando una serie de cosas y una serie de peticiones que tenemos que hacer a esta ciudad con respecto a la música local, a la música de grupos como nosotros, que no nos conoce ni nuestras madres, bueno, algunas sí, y por ejemplo, la especie de acoso que están teniendo las salas zaragozanas, las salas de conciertos. Cada vez menos facilidades para tocar, recuerdo porque tenemos ya una media de 83 años entre cada uno del grupo, como podéis ver, somos ya un poco viejetes, y recuerdo hace años que había más abanico de salas, que querías tocar en un concierto, aunque fuera amateur, podías ir a cualquier sitio, y eso en los últimos 10 años más o menos ha ido empeorando cada vez más, cerrando salas, impidiendo permisos, afluencia de conciertos de gente bastante mínima, y bueno, yo también soy primer responsable de eso porque no voy a muchos conciertos y desde aquí me uno a la petición que hago yo mismo para mí. No sé si me entiende porque el español no es mi lengua materna. Bueno, más salas, por favor, más conciertos locales y más afluencia de gente a conciertos de grupos que tal vez no sean muy conocidos o que sean totalmente desconocidos directamente. Te pueden sorprender, pueden ser una mierda, pueden ser buenos, pero si no vas nunca lo vas a comprobar. Y esto se llama, ya os dejo en paz, The Fishing Sailor. ¿Cómo? ¿Cómo? ¡Que lo oiga San Valero! Que está ahí, allá.
Muchas gracias. Yo creo que esos aplausos los ha oído San Valero. Se está despertando ahora. ¿Qué es eso? Hija mía, acércame las gafas.
But there's something in the air that comes, something different again. Don't you? As you don't see my tears now. But there's something near the comes, something that comes again. Say better times are still to come. We will come something different again. Makes me dream of flying beyond the stars. Thank you very much. Para la gente de habla inglesa. Merci beaucoup para los franceses. Grazie para los italianos y no me sé más. Si alguien sabe algún otro idioma, que venga aquí y nos lo diga. Para englobar a todos los habitantes zaragozanos de hoy en día. Nos vamos ya, somos unos sound effect. Tenéis un reloj que marca el grado y las 18:41. Esto se llama Jabberwocky.
close. I got your legs it's this lonely sign. Just the smoke it through. Find the purpose. And to reason to say the morning is bright. In the dark, find the purpose or tomorrow I'm trying. No reason to say the moon is bright. Muchas gracias, somos los Sound Effect, esto es el Roscon Rock. Ya sabéis que esto no es un concierto sin más, esto es algo reivindicativo, queremos mejorar la situación musical, queremos que vaya más gente a conciertos, queremos que los centros cívicos se puedan utilizar para dar conciertos, como en el resto de España, bueno, en el resto de España no sé, pero en otros sitios que está mejor montada la cosa. Esto está organizado por todos los que veis aquí en la calle, incluidos vosotros también, ¿por qué no? Roscon Rock, no Sound Effect, ahora que siguen más grupos aquí. Gracias.